c'est fini. On est venu avec. C'est fini. Geschrieben steht, ohne Glaube ist es unmöglich, dem Herrn wohlgefällig zu sein. Donc, comme je disais, au début de cette année, nous avons commencé avec ce thème, avoir la foi pour conquérir notre Canaan. Also wie ich sagte, zum Beginn dieses Jahres begannen wir mit dem Thema Glaube haben, um unser Kanaan zu erobern. Et j'aimerais encourager chacun de nous à pouvoir saisir cette parole comme vie dans sa propre vie, si je peux me permettre de dire cela. Und ich möchte jeder wirklich ermutigen, dieses Wort wirklich als das Wort Gottes in seinem Leben zu empfangen. Alors, ce qui On m'a est beaucoup venu plus avec. touché, ou ce qui me touche particulièrement sur ce thème, il y a deux mots. Also was mich wirklich besonders berührt hat in diesem Thema, gibt es zwei Wörter. Il y a le mot foi Es gibt das Wort Glaube et il y a le verbe conquérir ou du nom la conquête. und dann das Verb erobern oder Substantiv die Eroberung. Et quand on parle de conquête, on voit une lutte. Und wenn man von Eroberung spricht, dann sieht man einen Kampf. Pour ceux qui ont peut-être fait l'histoire à l'école primaire, au lycée, Für diejenigen, die Geschichte in der Grundschule oder im Gymnasium ou hatten. même ceux qui lisent des romans et tout, Oder diejenigen, die Romane lesen. nous voyons souvent des nations qui ont fait des conquêtes à gauche, à droite. Dann sehen wir oft Nationen, die Eroberungen hatten, links oder rechts. Et quand ils ont gagné, ils implantent leur drapeau en disant voilà, ici c'est maintenant notre endroit. Und als sie dann gewonnen hatten, dann haben sie ihre Fahne dahin gepflanzt und gesagt, hier ist unsere Eroberung. Et notre thème dit avoir la foi pour posséder un lieu au travers de la lutte. Und unser Thema heißt, Glaube haben, um einen Ort zu erobern durch einen Kampf. Il est déjà important de comprendre ce que c'est la foi Erstmal ist es wichtig zu verstehen, was ist denn der Glaube? et pouvoir incarner cet esprit de la conquête. Und dann auch diese Geist der Eroberung in sich haben zu können, Si on veut gagner notre Canaan. wenn wir unser Kanaan erobern Et wollen. parlant de Canaan, c'est juste ces lieux que Dieu a promis aux Israélites, ces lieux de repos. Und wenn man von Kanaan spricht, es ist der Ort, den Gott den Israeliten verheißen hatte. Es ist ein Ort der Ruhe. Mais aujourd'hui, je veux nous prendre un sous-thème Aber heute möchte ich uns einen Untertitel nehmen, qui s'intitule L'esprit derrière l'attitude de la conquête. benannt der Geist hinter der Eroberungs... der hier, l'esprit? L'esprit derrière l'attitude de la ok. conquête. Der Geist hinter dieser Eroberungshaltung. Donc, quelqu'un qui se décide d'aller conquérir un endroit. Jemand, der sich entscheidet, zu einem Ort zu gehen und diesen Ort zu erobern. Mais maintenant, l'esprit qui l'anime, l'esprit qui le motive pour aller conquérir cet endroit. Und jetzt wollen wir über diesen Geist, den ihn motiviert, den ihn bewegt, hinzugehen, um diesen Ort zu erobern. Je vais prendre un exemple qui est assez rigolo. Ich nehme ein Beispiel, das lustig ist. Généralement, chez nous, les hommes, Sehr oft bei uns Männern, quand tu as rencontré la femme que tu veux, tu te dis, waouh, c'est celle-ci que je veux épouser. wenn du der Frau begegnet bist, den du heiraten willst, dann sagst du, ja, diese Frau ist diejenige, die ich heiraten Tu es möchte. tellement motivé que ton attitude a même changé. Du bist so motiviert, dass sogar deine Haltung sich ändert. Cette femme devient pour toi comme, voilà, je dois absolument gagner, je dois absolument conquérir, je dois absolument placer mon drapeau. Und diese Frau wird für dich wie, ja, das ist die Frau, die ich haben soll. Ich muss unbedingt sie für mich gewinnen. Ich muss unbedingt meine Fahnen dahin legen. Certes, nous, à l'extérieur, nous pouvons voir cette attitude, nous disons, waouh, cette personne est motivée.
Ja, tatsächlich, wir von außen können diese Haltung sehen und sagen, ja, diese Person ist so motiviert. Mais ce qu'on ne voit pas, c'est l'esprit derrière ta motivation. Aber das, was wir gar nicht sehen können, ist der Geist hinter deiner C'est Motivation. l'esprit derrière cette attitude. Der Geist hinter dieser Haltung. Il y a des gens qui disent, ok, je veux absolument épouser cette femme Es gibt Leute, die sagen, ja, ich möchte unbedingt diese Frau parce que la heiraten, personne aime la femme. weil die Person die Frau liebt. Mais il y a d'autres personnes, le désir d'aller vraiment vers cette femme, c'est pour des idées obscures. Aber manchmal kann es sein, dass jemand zu dieser Frau geht, nur weil er einfach so dunkle Gedanken hat. C'est pourquoi nous allons exploiter un texte Deswegen wollen wir einen Text zusammen lesen. qui se trouve dans Nombre au chapitre 14 et le verset 24. Im 4. Mose Kapitel 14, Vers 24. Voici ce qu'il est écrit chez Da moi. steht es geschrieben: Quant à mon serviteur Caleb, parce qu'il a été animé d'un autre esprit et qu'il a pleinement suivi ma voie, je le ferai entrer dans le pays où il est allé et sa descendance le possédera. Aber meinen Knecht Kaleb, in dem ein anderer Geist ist und der mir völlig nachgefolgt ist, ihn will ich in das Land bringen, in das er gegangen ist, und sein Same soll es als Erbe besitzen. Amen. Amen. Pour comprendre ces textes, Diesen Text zu ou juste ce verstehen paragraphe, oder nur diesen Teil, il faut retourner au chapitre 13. muss man zum Kapitel 13 zurückgehen. Comprendre en fait ce qui s'est passé pour que Dieu arrive à dire de Caleb d'être une personne qui a eu un autre esprit. Das dem Herrn dazu gebracht hat, zu sagen, dass Kaleb von einem anderen Geist bewegt war. Nous savons que Dieu a promis, ou il avait promis aux Israélites la terre promise, ou le Canaan. Wir wissen, dass Gott dem Israeliten das versprochene, das verheißene Land Kanaan versprochen Lorsqu'il hat. les a retirés de l'Égypte, Als sie aus Ägypten rausbrachte, passant par les déserts, durch die Wüste, pour les amener dans ces lieux de repos. sie in diesem Ort der Ruhe zu bringen. Mais quand vous lisez à partir du premier verset dans le chapitre 13, Aber wenn man liest ab Vers 1 im Kapitel 13, vous allez voir que Dieu dit à Moïse da sieht man, dass Gott zu Mose Folgendes sagt: d'envoyer des hommes pour explorer les lieux de repos. Männer rauszuschicken, den Ort der Ausruhe zu spionieren. Et il précise, il dit, prends une personne dans chaque tribu. Und betont, nehme eine Person von jedem Stamm. Et il précise bien que ce sont des personnes, dans d'autres versions on parle des princes, donc des chefs. Und betont auch, dass es Prinzen geht. In manchen Bibelauslegungen heißt es, dass es Stammeshaupter sind. Donc c'était des leaders en quelque sorte. Das heißt, dass es Leiter waren. Des personnes qui donnaient une certaine direction. Das heißt, Leute, die eine gewisse Richtung gaben. Pour pouvoir aller explorer la terre que Dieu a donnée aux Israélites. Den Ort auszukunden, wirklich den Herrn Gott den Israeliten gegeben hatte. Et quand je lis le deuxième verset du chapitre 13, il y a quelque chose qui est important. Und wenn ich den zweiten Vers vom Kapitel 13 lese, Dieu dit, envoie des hommes explorer les pays de Canaan que je donne aux Israélites. Gott sagt, da sende Männer aus, dass sie das Land Kanaan auskundschaften, das ich den Kindern Israels gebe. Il dit d'aller explorer un endroit qu'il a déjà donné. Sagt, die sollen auskundschaften einen Ort, den bereits gegeben hat. Je me suis posé la question, mais Seigneur, pourquoi explorer un endroit que tu as déjà donné? Und ich fragte mich, Herr, warum denn auskundschaften einen Ort, das du bereits gegeben hast? Si tu as déjà donné, donc c'est sûr, ça m'appartient. Mais pourquoi est-ce que ces gens-là devaient absolument aller espionner ou explorer? Aber wenn du schon gegeben hast, dann gehört es mir doch schon. Warum sollten noch diese Leute hingehen, auszukundschaften? Et pour pouvoir comprendre la pensée de Dieu derrière cette décision, Der Gedanke Gottes hinter dieser Entscheidung zu verstehen, il faut essayer de voir comment est-ce que l'histoire s'est déroulée. dann muss man versuchen zu verstehen, wie die Geschichte ablief. Vous allez voir que Moïse, en donnant des instructions à ses chefs, à ses espions,
dann werdet ihr feststellen, dass als Mose Hinweise die Spionen gegeben Il hatte, dit ceci, sagt er Folgendes. vous examinerez à partir du verset 17, à partir du verset 17 du 13e chapitre, il dit, Moïse les envoya explorer le pays des Canaan. Il leur dit, montez ici par le sud, montez sur la montagne et examinez le pays. Vous examinerez comment il est, quel est le peuple qui l'habite, s'il est fort ou faible, s'il est nombreux ou non, et il donne tous ces détails. Ab Vers 17 sagt er, zieht hier hinauf an der Südseite und steigt auf das Berg lang und seht euch das Land an, wie es beschaffen ist und das Volk, das darin wohnt, ob es stark oder schwach, gering oder zahlreich ist. Une nation ou un pays que Dieu leur avait déjà donné. Eine Nation oder ein Land, das Gott denen bereits gegeben Mais hat. Moïse dit, allez vérifier comment est le peuple qui se retrouve là. Aber Mose sagt, geht hin und schaut, wie dieses Volk ist eigentlich. Y a-t-il des forteresses là-bas? Gibt es dort Mächte? Est-ce que le sol est fertile ou pas? Ist der Boden fruchtbar oder nicht? Et ce qui est très intéressant, c'est que Dieu leur donne un endroit qui est déjà occupé. Und was auch sehr interessant ist, dass Gott denen einen Ort gibt, das bereits besetzt ist. Et la première pensée que j'aimerais sortir d'ici, c'est que ce n'est pas parce que Dieu t'a fait la promesse Und der erste Gedanke, das ich hier rausgeben möchte, ist, dass es ist nicht, weil Gott dir etwas verheißen hat. ce n'est pas parce que Dieu t'a déjà donné quelque chose Es ist nicht, weil Gott dir bereits etwas gegeben hat, que pour entrer en possession de cette chose, ce sera facile. dass diese Sache zu besitzen, wird es leicht gehen. Oui, la grâce de Dieu est là. Ja, tatsächlich ist die Gnade Gottes Ça peut même da. être facile pour toi d'entrer en possession de ce que Dieu a promis. Es mag auch sein, dass es leicht fällt, wirklich in Besitz zu kommen von dem, was Gott dir Mais si verheißen on hat. parle de conquête, Aber wenn man von Eroberung c'est spricht, qu'il y a une lutte. dann gibt es einen Kampf. Mais l'avantage de cette lutte, Aber der Vorteil dieser Kampf c'est que nous avons déjà gagné à l'avance parce que Dieu est avec nous. ist, dass wir bereits schon gesiegt haben, weil Gott mit uns in dem Parce Kampf que ist. Dieu nous a déjà donné en possession. Weil Gott uns es bereits in Besitz gegeben hat. Mais maintenant, Moïse donne toutes ces descriptions. Voyez le peuple là, voyez si la terre est fertile. Il a donné toutes ces choses. Aber Mose in all diese Beschreibungen hat er gefragt, wie ist denn das Volk dort? Ist der Boden fruchtbar? All diese Sachen. Et ce qui est intéressant, au retour des espions, 40 jours après, Was interessant ist, dass 40 Tage später, als die Spionen zurückkehrten, ils rentrent, ces espions rentrent et assurent qu'effectivement, ces lieux-là, ils coulent le lait et le miel. dann bestätigen die Spione, dass tatsächlich an diesem Ort fließen Honig und Milch. Et ils ont même rapporté des fruits de cet endroit-là. Und die brachten sogar noch Früchte aus diesem Ort. Donc ils ont vraiment mis leurs pieds en ces lieux. Das heißt, sie haben tatsächlich den Boden dort gerührt. Mais ce qui est très intéressant, Aber was sehr interessant ist, de 12 espions, von den 12 Spionen, 10 disent ceci. 10 sagten Folgendes. Mais Aber nous avons rencontré un problème. wir haben dort ein Problem Nous avons trouvé gesehen. des descendants des géants. Wir haben dort die Nachkommen von Riesen Il y a gesehen. des forteresses. Es gibt dort Mächte. Face à ces gens-là, nous sommes comme des sauterelles. Vor diesen Leuten sind wir wie Heuschrecken. Vous allez vous rendre compte que ce sont des gens qui avaient la parole de Dieu. Ihr sollt feststellen, es sind Leute, die das Wort Gottes bekommen Ce sont haben. des gens qui avaient la promesse de Dieu. Es sind Leute, die die Verheißung Gottes Loin hatten. encore, Dieu les a amenés jusque sur la terre qu'il leur avait promis. Und noch ferner hat Gott sie zu dem Ort gebracht, das sie denen versprochen Ils ont hatte. vu avec leurs propres yeux qu'effectivement, c'est les lieux que Dieu nous a donnés. Sie haben mit ihren Augen wirklich bezeugt, das ist tatsächlich der Ort, das Gott uns gegeben Mais hat. ils se sont accrochés à une seule chose. Aber sie hingen nur an einer Sache. Les forteresses qu'ils ont trouvées là-bas et ces descendants des géants. Die Gewalten, die dort gesehen haben, sowie auch die Nachkommen der Riesen. En s'accrochant juste à cette réalité, Indem sie nur an diese Realitäten ils festhielten, ont rejeté toute la promesse de Dieu.
haben sie die ganze Verheißung Gottes abgewiesen. Vous savez, j'aurais encore compris s'ils n'étaient même pas arrivés à Canaan. Wisst ihr, ich hätte noch verstanden, wenn sie nicht mal in Kanaan Mais angekommen ils sont wären. arrivés, ils ont même ramené des fruits de cet endroit. Aber sie waren dort und brachten sogar Früchte aus dem Pour Ort zurück. une seule chose qui ne passait pas dans leur programme, Aber für eine einzige Sache, die nicht zu ihrem Programm ils ont passte, mis de côté toutes les promesses de Dieu. haben sie zur Seite alle Verheißungen Gottes Combien gelegt. de fois on a rejeté la promesse de Dieu seulement parce que quelque chose n'a pas marché? Wie oft haben wir die Verheißung Gottes einfach beiseite gelegt, weil nur eine Sache nicht Combien lief. de fois nous avons même abandonné la foi seulement parce que ce qu'on attendait, la seule chose de notre vie qu'on attendait n'est pas arrivée. Wie oft haben wir sogar den Glauben verlassen, weil die Sache, auf der wir warteten, nur die eine Sache ist nicht erfüllt Tu worden. as même vu, tu as même aperçu des bénédictions de Dieu dans ta vie. Du hast gesehen oder ein Ausschau gehabt von den Segnungen Gottes in deinem Leben. Seulement parce que l'enfant que tu attendais n'est pas arrivé. Aber nur weil das Kind, auf dem du wartetest, nicht kam, Tu as décidé de t'éloigner de ton Canaan. hast du dich entschieden, von deinem Kanaan zu Seulement parce entfernen. que l'argent que tu attendais n'est pas arrivé. Nur weil das Geld, auf dem du wartetest, nicht kam, Tu as décidé de mettre de côté toutes les promesses de Dieu. hast du entschieden, wirklich alle Verheißungen Gottes zur Seite Seulement zu legen. pour t'être disputé un seul jour avec ton fiancé. Weil du nur eines Tages dich verstritten hast mit deinem Verlobten Et tu as décidé de mettre fin à tout alors que c'est l'homme ou la femme que Dieu avait prévu pour toi. und du hast dich entschieden, wirklich mit dieser Beziehung Schluss zu machen, obwohl es der versprochene Mann, also Braut oder Bräutigam war. Combien de fois nous avons mis de côté la promesse de Dieu, même les bénédictions de Dieu, bien que nous voyons, à cause d'un petit domaine qui n'a pas marché. Wie oft haben wir wirklich die Verheißungen Gottes beiseite, die Segnungen Gottes beiseite gelegt, nur weil eine kleine Sache wirklich nicht gut lief. Et ce qui est encore dangereux dans cette histoire, Und was noch sogar gefährlich ist in les dieser gens Geschichte, que Moïse envoyait, c'était des leaders. die Menschen, die Mose aussandte, waren Leiter. C'est que quand ils sont arrivés, Als sie ankamen, avec cette attitude de ce que leurs yeux ont vu, mit dieser Haltung von dem, was ihre Augen ils sahen, ont emporté toute la population ou tout le peuple. haben sie einfach die ganze Bevölkerung angesteckt. Je ne sais pas s'ils s'étaient rendus compte du dégât qu'ils étaient en train de faire. Ich weiß gar nicht, ob sie selbst festgestellt hatten, wie schlimm ihre Haltung war. Et j'aimerais parler à un père, Und ich möchte zu einem Vater toi que reden. Dieu a institué comme leader dans ta famille. Du, der Gott als Leiter in deine Familie Fais hingestellt hat. attention aux décisions que tu prends. Pass auf, welche Entscheidungen du triffst. Tu risques de faire perdre la bénédiction à toute ta famille, à toute ta descendance, à cause seulement d'avoir vu une seule chose qui n'a pas marché selon toi. Du könntest wirklich wegen einer kleinen Sache, die nicht gut gelaufen ist, wirklich deine ganze Familie, dein ganzes Nachkommen zahlen zu lassen, wie du dich verhältst. Si la position de ces leaders-là, ou bien si leur façon de voir avait changé, le peuple allait espérer que oui, voilà, nous allons hériter de cet endroit. Wenn die Art und Weise, wie diese Spionen die Sache, die Lage betrachtet hätten, sich geändert hätte vielleicht das Volk gesagt, naja, vielleicht haben wir die Möglichkeit dort an diesem Ort auch anzukommen. Pour avoir eu une attitude négative par rapport à quelque chose, tout un peuple a péri. Weil sie so eine negative Haltung wegen einer Kleinigkeit gehabt hatten, ist ein ganzes Volk wirklich gestorben. J'aimerais parler à des chefs d'entreprise, Ich möchte zu Firmenleiter sprechen, à des leaders dans des églises, Leiter in Kirchen, à des pasteurs. an Pastoren. Faites attention avant de prendre une quelconque décision. Passt auf, bevor ihr irgendwelche Entscheidungen Ne trefft. décidez pas par rapport à ce que vous avez vu. Entscheidet nicht nur durch das, was ihr gesehen habt. Parce que ça n'engage pas que vous-même, Denn es geht nicht nur um euch selbst, mais toutes ces personnes qui sont derrière vous. sondern auch um all die Menschen, die hinter euch stehen. À cause d'une simple attitude, tout un peuple a manqué sa bénédiction, tout un peuple a manqué de rentrer dans le lieu de sa promesse. À cause d'une personne. Wegen wirklich einer Haltung von einer Person hat ein ganzes Volk wirklich
ihre Segnung verpasst, ist einfach ein ganzes Volk verstorben. Mais pourquoi alors ce thème, l'esprit derrière l'attitude de la conquête? Warum denn wirklich dieses Thema, der Geist hinter der Eroberungshaltung? Et c'est là que je veux petit à petit atterrir puisque nous sommes bientôt à la fin. Und damit möchte ich langsam wirklich landen, denn wir kommen bald zum C'est vrai que Ende. c'est un thème qui va encore beaucoup plus en profondeur, mais compte tenu du temps, on va se limiter là. Es stimmt, dass es ein Thema ist, das noch tiefer und tiefer geht, aber wegen der Zeit werden wir bald aufhören. Dieu maintenant dit à Caleb, ou au travers de Moïse, Gott sagte zu Kaleb durch Mose, il fait comprendre, il dit, à cause de son esprit. sagt wegen seinen Geist, Donc parce qu'il a été animé d'un autre esprit, indem ein anderer Geist in ihm war qu'il a pleinement suivi ma voie, und auch vollkommen meinem Weg folgte, lui, je le ferai entrer dans le pays. ihn werde ich in das Land bringen. Pas seulement lui, mais sa descendance. Nicht nur ihn, sondern auch sein C'est vrai Nachkommen. qu'ils étaient de Caleb et Josué. Das stimmt, dass sie zu zweit waren, Kaleb und Joshua. Mais pourquoi Dieu parle de l'esprit? Warum spricht Gott über den Geist? Parce que quand Dieu a dit à Moïse d'envoyer les espions aller exploiter Canaan, Denn als Gott zu Mose sagte, dass er Spionen aussenden sollte, zum Kanaan ce n'est auszukundschaften, pas que Dieu ne savait pas qu'il y avait des géants. das heißt nicht, dass Gott nicht wusste, dass es Riesen dort Ce n'est gab. pas qu'il ne savait pas que le territoire était occupé. Das ist nicht, dass er nicht wusste, dass dieser Ort bewohnt war. Il avait tous les détails. Er wusste doch alles in Il Details. parlait avec Moïse comme un ami. Er sprach mit Mose wie ein Freund. Il pouvait le lui révéler. Er konnte ihm das einfach auch offenbaren. Mais s'il a permis qu'il y ait un membre de chaque tribu, Aber wenn er erlaubte, dass es ein Mitglied jeder Stammes gibt, c'était pour voir la vision que ces gens avaient du lieu qu'il leur donnait. das war, um festzustellen, welche Vision hatte diese Menschen von dem Ort, das er denen gab. Certes, Dieu nous donne déjà en possession. Tatsächlich gibt uns Gott schon bereits etwas in Besitz. Il nous a déjà promis. Er hat uns schon versprochen. Mais nous entrons en possession de ces choses-là, pas dépendamment de ce que nos yeux voient, mais en fonction de la vision que nous avons par rapport à ces choses. Aber wir nehmen diese Sache in Besitz, nicht weil wir unsere Augen das gesehen haben, sondern einfach wie wir auch uns behalten. Si Jésus a accepté d'aller à la croix, Als Jesus einverstanden war, ans Kreuz zu ce n'est gehen, pas parce que d'abord il a vu la douleur, puisque Dieu le lui avait révélé dans le jardin de Gethsemane, mais il a vu donc il a eu la vision de ce qui venait après la douleur. es ist nicht, weil er den Schmerz gesehen hatte, denn das hatte ihm Gott im Garten Gethsemane schon offenbart, sondern weil er gesehen hatte, was nach dem Kreuz kommen würde. Parce que lui-même Jésus, en voyant avec ses yeux, il a dit en tout cas ça je peux pas supporter s'il y a moyen d'éloigner cette coupe de moi. Denn er selbst, Jesus, durch seinen Augen, als er das sah, hat er gesagt, nee, wenn es wirklich die Möglichkeit gibt, diesen Kelch von mir fernzuhalten, dann bitte. Mais la vision d'aller à la croix pour nous sauver était beaucoup plus grande que ce que ses yeux ont vu. Aber die Vision, ans Kreuz zu gehen, war viel, viel größer als das, was seinen Augen gesehen hatte. L'esprit qui animait Caleb n'était autre que la vision qu'il avait du lieu que Dieu avait déjà donné. Der Geist, der wirklich Kaleb animierte, war viel, viel größer als das, was seine Augen dort an diesem Ort gesehen hatten. Arrêtons de voir les choses que Dieu nous donne ou bien les promesses que Dieu nous fait juste avec nos yeux physiques. Wir sollten aufhören, wirklich das, was Gott uns verspricht oder was Gott uns gibt, nur mit den physischen Augen. C'est vrai que c'est plus facile de prêcher comme ça, d'encourager, de dire à quelqu'un ceci, mais de vivre cela, c'est difficile. Das stimmt, dass so drüber zu predigen fällt leichter, wirklich, als das tatsächlich auch zu leben. C'est pourquoi je me suis dit, si seulement Dieu s'était limité d'adresser ou de dire au peuple d'Israël que, ok, je vous ai préparé un endroit de repos. Ich habe mir dann gesagt, naja, wenn Gott nur gesagt hätte, okay,
Volk Israel, ich habe für euch einen Ort der Ausruhe vorbereitet. Et en voyant ce par quoi ils sont passés le désert, Und nachdem gesehen hatte, wodurch sie gingen in der Wüste, ce serait quand même difficile pour eux d'y croire. dann wäre es doch schwierig für sie zu glauben gewesen. Alors Dieu a rapproché sa promesse d'eux. Und deswegen hatte Gott einfach seine Versprechung von denen angenähert. Ils ont pu apercevoir cela. Sie konnten einen Vorgeschmack davon haben. Mais pour avoir eu une mauvaise vision de cet endroit, ils ont manqué le lieu de leur promesse. Aber weil sie eine schlechte Vision von diesem Ort gehabt hatten, haben sie doch das nicht geschafft, an diesem Ort zu kommen. Si Dieu te fait grâce d'apercevoir les choses qu'il t'a promises, Wenn Gott dir die Gnade erweist, wirklich einen Einblick zu haben an diese Sachen, die er dir verheißen hat, si Dieu te fait grâce d'apercevoir le Canaan qu'il t'a promis, wenn er dir die Gnade macht, wirklich den Kanaan zu sehen, das er dir versprochen hat, change ta façon de voir les choses sur cette terre promise. Ändere deine Art zu denken, wirklich über diese versprochenen Land. Que la vision que tu as de ces lieux change. Dass die Vision, die du von diesem Ort hast, sich ändert. Parce que le plus tu as une mauvaise vision de ton Canaan, Denn je schlechter deine Vision über dein Kanaan le plus ist, tu t'éloignes de cette promesse. desto mehr entfernst du dich von dieser Il est Verheißung. possible que tu vois des choses auxquelles tu ne t'attendais pas. Es ist möglich, dass du Sachen siehst, auf die du gar nicht gewartet Il est hattest. possible que tu sois surpris par une maladie que tu n'attendais pas. Es ist möglich, dass du eine Krankheit siehst, auf der du gar nicht vorbereitet Il est warst. possible que tu sois surpris par une crise que tu n'attendais pas. Es könnte sein, dass du überrascht wirst durch eine Krise, die du gar nicht Mais geplant si hattest. c'est le lieu que Dieu t'a donné, Aber wenn es der Ort ist, den Gott dir gegeben hat, si c'est la chose que Dieu t'a donnée, wenn es die Sache ist, die Gott dir gegeben si c'est la hat, promesse que Dieu t'a faite, wenn es aber die Verheißung, die Gott dir gemacht hat, va au-delà de ce que tes yeux voient. dann schau darüber hinaus, was deine physischen Augen Parce que sehen. tes yeux verront les géants, Denn deine physischen Augen werden immer Riesen sehen. mais la vision verra la force de Dieu en toi. Aber die Vision wird die Macht Gottes in dir sehen. Tes yeux verront des forteresses, Deine physischen Augen werden Gewalten sehen. mais la vision de Dieu verra la possession. La vision de Dieu en toi verra la possession de ce lieu. Aber die Vision Gottes in dir wird einfach den Besitz diesen Ort sehen. Alors j'aimerais encourager quelqu'un ce soir. Deswegen möchte ich jemanden heute Abend ermutigen. Tu es peut-être en train d'apercevoir ton Canaan. Vielleicht hast du einen Anblick wirklich über dein Kanaan. Peut-être c'est un bon boulot, Vielleicht ist es eine gute peut-être c'est Arbeitsstelle un bon mariage, oder eine gute Ehe peut-être c'est une grande église, oder eine große peut-être Gemeinde. c'est une grande entreprise, Vielleicht eine gute Firma. peut-être c'est un lieu où Dieu veut t'amener encore pour t'élever beaucoup plus. Vielleicht ist es ein neuer Ort, wo der Herr dich bringen möchte, um dich mehr dort zu segnen. Peut-être c'est le repos dont tu as besoin. Vielleicht ist es die Ruhe, die du brauchst. Et crois-moi, puisque c'est une conquête, Und glaube mir, weil es eine Eroberung ist, il y aura toujours des domaines qui vont te faire douter. wird es immer Bereiche geben, die dich zum Zweifel bringen werden. Mais si tu observes cette bénédiction avec tes yeux, Aber wenn du diese Segnung mit deinen physischen Augen il betrachtest, est très probable que tu t'éloignes petit à petit de cette bénédiction. dann ist es sehr wahrscheinlich, dass du dich immer mehr langsam davon entfernst. Alors je prie que l'Esprit de Dieu soit l'Esprit qui te conduit face au Canaan que tu veux prendre en possession. Amen. Daher bete ich, dass der Geist Gottes wirklich der Geist ist, der dich animiert, wenn du dabei bist, dein Kanaan zu Que erobern. tu sois tellement rempli de l'Esprit de Dieu pour voir au-delà de ce que tes yeux voient. Dass du so sehr erfüllt von dem Geist Gottes bist, um darüber hinaus zu sehen über deine physischen Que Augen. les pleurs actuels, les échecs actuels, les détresses actuelles ne te fassent pas croire que Dieu a mis de côté sa promesse. Dass die Misserfolge von jetzt, die Tränen von jetzt dich nicht dazu bringen zu glauben, dass Gott wirklich beiseite alle seine Verheißungen zu dir gelegt hat. Pendant que je venais, Als ich kam, il y a une pensée qui est montée dans mon cœur et c'est là que je veux finir.
stieg ein Gedanke in meinem Herzen und damit möchte ich abschließen. J'ai posé la question à Dieu, dis-moi un peu, c'est quoi la foi à part le fait que je lise dans la Bible, que voilà, tout ce qui est écrit dans Hébreux 11. Und ich stellte Gott die Frage, was ist denn der Glaube, außer das, was ich in der Bibel lese, was in Hebräer 11 steht. Was ist denn der Glaube? Parce que vous savez que notre thème, c'est avoir la foi pour conquérir son Canaan. Denn wie ihr wisst, unser Hauptthema ist Glaube haben, um unser Kanaan zu erobern. Alors le Seigneur m'a mis quelque chose d'assez banal, je pourrais dire. Und dann hat mir Gott einfach ein wirklich ganz leichter Gedanke gegeben. Vous savez, quand on était petit et qu'on voyait par exemple la maman sortir et qu'on voulait sortir avec elle, on courait, maman, je veux venir avec toi. Als wir klein waren und wir sahen, wie die Mama gerade rausgehen wollte, dann rannten wir zu ihr und sagten, Mama, ich möchte mit dir gehen. Et elle dit, va mettre tes chaussures si tu veux sortir avec moi. Und dann sagte sie, ja, geh hin und trage deine Schuhe, wenn du mit mir gehen Et le willst. Seigneur m'a fait comprendre ceci. Und der Herr ließ mich dadurch C'est lui qui Folgendes veut verstehen. marcher avec Dieu. Derjenige, der mit Gott wandeln C'est lui möchte, qui veut faire une promenade avec Dieu. derjenige, der spazieren gehen mit Gott, La promenade peut être très longue. dieser Spaziergang kann sehr lang sein. Cette personne doit porter sa foi avec elle. Diese Person muss ihr Glaube mit sich tragen. Parce qu'il est possible que tu ne comprennes pas les chemins que Dieu va prendre avec toi. Denn es kann möglich sein, dass du nicht begreifst, welche Wege Gott mit dir nehmen wird. Mais la foi te rassure que celui avec qui tu es te fera arriver au bon endroit. Amen. Aber der Glaube gibt dir die Zuversicht, dass derjenige, mit dem du unterwegs bist, wird dich zum richtigen Zielort ankommen lassen. Exactement comme un enfant qui sait que peu importe le chemin qu'on va prendre, tant que je suis avec ma maman, on va arriver au bon endroit. Genauso wie ein Kind, der unterwegs ist mit seiner Mutter, er weiß, egal welcher Weg die Mama auch nehmen mag, die Mama wird uns zum richtigen Zielort bringen. Que le Seigneur nous bénisse au travers de cette parole. Der Herr segne uns durch dieses Wort. Et je vais prier avant de finir. Und ich möchte beten, bevor wir fertig sind. Jésus-Christ, merci. Jesus Christus, danke. Merci parce que tu parles. Danke, weil du sprichst. Merci parce que tu as communiqué ta pensée et ta parole à quelqu'un ce soir. Danke, weil du dein Gedanke und dein Wort wirklich jemandem heute gesagt hast. Merci parce que tu as donné la réponse à une personne ce soir. Danke, weil du eine Person Antworten gegeben Merci hast. parce qu'à moi personnellement, tu m'as donné une réponse. Danke, weil du mir persönlich auch eine Antwort gegeben hast. Jésus-Christ, que ça ne soit pas juste des paroles d'un prédicateur. Jesus Christus, es soll nicht nur Worte von einem Prediger sein. Que ça ne soit pas juste des paroles de Moïse qui s'est tenu devant une caméra et parlait de l'autre côté. Dass es nicht nur wirklich Worte sind von Mose, der vor einer Kamera stand, um auf der anderen Seite zu sprechen. Que ça soit la manifestation de ton nom dans la vie des autres. Amen. Sondern es soll die Verwirklichung deines Namens im Leben anderer sein. Alors je prie pour cette personne qui était déjà proche de son Canaan, mais dont les situations commençaient à faire douter de la réalité de Canaan. Daher bete ich für diese Person, die schon sehr nah seinem Kanaan war, aber die Situationen, die Umstände ihm schon dazu brachten, zu zweifeln. Cette personne qui voit déjà qu'effectivement je suis à un doigt de rentrer dans mon lieu de repos, mais qui observe certaines choses et qui commence à douter. Und diese Person, die wirklich schon feststellt, ja, ich bin gerade mal knapp davon, wirklich in meinen Kanaan reinzugehen, in meinem Ort der Ausruhe, aber wegen Umständen schon anfängt zu zweifeln. Je prie, Seigneur, que tu rassures encore cette personne. Ich bete, Herr, dass du diese Person erneut ermutigst. Seigneur, je prie que toute manigance diabolique qui veut nous faire croire que le lieu où nous allons est un lieu dangereux alors que c'est un lieu de paix, que toute manigance diabolique soit détruite au nom de Jésus. Herr, ich bete, damit du wirklich alle diabolischen Versuche, die du uns dazu bringen wollen, zu glauben, dass dieser Ort, wo du uns führen willst, ein böser oder gefährlicher Ort ist, dass wir wirklich diese Zuversicht haben, dass es ein Ort der Ausruhe für uns sein wird. Si autour de nous, il y a des personnes qui voient bien sûr avec nous le Canaan, mais qui se sont mis dans une position de nous décourager, Seigneur, éloigne ces personnes-là de nous au nom de Jésus-Christ. Herr, wenn es uns herum Menschen gibt, die schon
wussten, dass dieser Ort, wo wir gehen, ein Ort, also unser Kanaan ist, aber durch Umstände schon entmutigt sind und auch versuchen, uns zu entmutigen, Herr, entferne alle diese Menschen von uns weg. Des gens qui voient et qui savent que voilà, nous sommes arrivés, mais par leur attitude, ils veulent nous emporter à perdre cette promesse. Éloigne ces personnes-là de nous au nom de Jésus-Christ. Diese Leute, die schon wissen, ja, wir sind bald da, aber durch ihre Haltungen uns dazu führen wollen, wirklich das zu verlieren, unsere Segnung zu verlieren. Vater, entferne alle diese Menschen von uns im Namen Jesu. Éternel Dieu, je sais que nous sommes arrivés dans notre terre promise. Herr Gott, ich weiß, dass wir in unserem versprochenen Land angelangt sind. Seigneur, alors que notre vision change. Herr, während unsere Vision sich ändert. Nous ne voulons pas fixer notre vision sur les difficultés que nous voyons, les géants que nous voyons, mais sur la promesse que toi tu nous as faite et ta parole. Wir wollen nicht unsere Sicht auf auf die Umstände, Schwierigkeiten fixieren, sondern wirklich auf das, was du uns durch dein Wort verheißen hast. Et que ton esprit nous communique toujours ce que toi tu veux de nous. Und möge dein Geist uns immer das vermitteln, was du von uns erwartest. Et que les petites turbulences que nous traversons ne nous fassent pas perdre la foi. Und dass die kleinen, unruhige Zeiten, durch die wir gehen, uns nicht dazu führen, den Glauben zu verlieren. Que ton nom soit glorifié au-dessus de tout nom. Möge deinen Namen verherrlicht werden über alle Namen. Dans le nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Ce nom qui nous a Christus. été donné au-dessus de tout autre nom. Der Name, der uns über alle anderen Namen gegeben wurde. Nous disons Amen. Und wir sagen Amen. Que Dieu vous bénisse. Merci Der d'avoir Herr été avec segne nous euch. et à la prochaine fois. Au Und revoir. danke, dass ihr mit uns wart und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.